Olá, dadeer kmanek maluk ouvintes no telespetadores, e bem-vindo novamente mai programa ida-ne'e. Hamutuk ho ha'u Marcelina de Jesus. No ha'u Natalino de Jesus. Hanesan baibain durante oras sira nia laran ami sei akompaña ouvintes no telespetadores programa Dadeer Kmanek ho informasaun oioin. Iha dadeer-saan kmanek ida-ne'e, ami espera katak ouvintes no telespetadores programa Dadeer Kmanek nian, iha rai-laran mós rai-liur ne'ebé akompaña hela programa ida-ne'e. Ami espera katak ita-boot sira ho kondisaun ne'ebé mak di'ak, no bele akompaña programa ida-ne'e to'o nia rohan. Ouvintes no telespetadores Dadeer Kmanek, iha rai-laran no mós iha rai-liur, tuirmai ita sei bá konversa hamutuk ho Señór Doutór Afonso de Almeida, husi Institutu Nasionál Siénsia i Teknolojia, nu'udar vise-prezidente. Hodi ko'alia kona-ba orsamentu ne'ebé institutu fó ba timoroan sira ne'ebé maka hala'o peskiza. Dadeer kmanek, Dadeer kmanek. Bondia, dadeer kmanek. Di'ak ka lae? Di'ak, di'ak. Iya, ami espera katak ita ho kondisaun ne'ebé mak di'ak. Di'ak. Di'ak, atu nune'e bele fahe uitoan informasaun kona-ba relasiona ho Institutu Nasionál Siénsia no Teknolojia ninian. Maibé antes ida-ne'e ita bele introdús uitoan ita-nia an, ita-nia servisu no mós pozisaun iha INCTL. I no mós bele esplika uitoan kona-ba saida maka INCTL no ninia papél no mós ninia objetivu prinsipál husi Institutu Nasionál Siénsia i Teknolojia ninian. Obrigadu. Em primeiru, ha'u-nia naran Afonso de Almeida. Antes ha'u hanesan dosente Universidade Nasionál de Timor-Leste. A partir iha dia 17 de abril, Konsellu Ministru hili ha'u hanesan vise-prezidente ba Institutu Nasionál de Siénsia e Teknolojia, i ha'u destakadu husi UNTL ba INCT. Oke. I Institutu Nasionál de Siénsia e Teknolojia ne'e instituisaun públika husi Estadu, ne'ebé ke kria iha ho dekretu-lei governu nian númeru 23, 2014, i instituisaun ida ne'ebé ke públiku i autónomu finanseiru administrativa, hanesan mós UNTL. Dezde ninia kriasaun, institutu ne'e, quer dizer, la'o, maibé ladún bele la'o ho di'ak tanba ninia rekursus umanus ne'e momentu ne'e la iha to'o agora, só depois de 2014 to'o be agora daudaun, só a partir de maiu ne'ebé ke ha'u ho prezidente atuál ami tama komesa ami hahú be dezenvolve INCT. I objetivu Institutu Nasionál de Siénsia e Teknolojia ne'e iha pratikamente iha buat tolu. Embora kuandu ita haree nia estatutu ne'e iha buat barak la halimar, maibé ha'u hola buat tolu ne'ebé ke importante. Em primeiru, servisu parseria ho governu, hodi artikula planus governu ninian, liuliu ligadu ho peskizas. Disponibiliza be dadus, informasoens ba governu para bele dadus ne'e bele uza hodi hola desizoens ruma, nune'e mós disponibiliza dadus para ke investigadores sira, timoroan sira bele asesu, bele dezenvolve sira-nia peskizas. Segundu, promove investigasaun sientífika bázika fundamentál, ne'ebé ke bele prodús be koñesimentu sira ne'ebé ke puras ho aplikadas. Terseiru ne'e objetivu maka fortalese no estimula peskizas iha be siénsia teknolojia, para bele kontribui ba dezenvolvimentu país ninian. Ida-ne'e maka institutu halo. I ho objetivu sira-ne'e maka iha tinan ida-ne'e, 2019, asin ke ami tama, por akazu, iha tiha ona orsamentu ba peskizas ninian, i ami loke, halo konkursu ba timoroan sira, liuliu investigadores timoroan sira ho dosente sira, para bele aplika, konkorre para bele hetan finansiamentu ne'e hodi halo peskizas. Sé de'it mak bele asesu ba, hanesan loke ba públiku, ne'e ba dosente de'it ka, ou ba ema ne'ebé maka peskizadores independente sira mós bele apply ba atu bele hetan ajuda orsamentu ruma hodi peskiza iha Timor-Leste? Quer dizer, peskizas ne'e bele independente, pesoál, ou bele iha grupus. Oke. Iha grupus ne'ebé ke bele, por ezemplu, depende ba peskizas ne'e. Kuandu peskizas ne'e hanesan transversais, ne'e quer dizer, iha área ligadu a edukasaun, ligadu a saúde, bele ema espesialidade iha área rua ne'e bele hamutuk, bele konkorre ba peskiza sira-ne'e. I ami disponibiliza finansiamentu ne'e, la'ós ne'e, quer dizer, orsamentu ne'e ladún boot, maibé uitoan, maibé ami hakarak hahú uluk halo oinsá motiva timoroan sira atu halo peskizas, I la'ós peskiza de'it, ne'e. Peskiza de'it ne'e orsida buat ida ke simples liu, ita kuandu ko'alia peskizas, maibé dala barak ema ko'alia peskizas ne'e simples la halimar, mas peskiza ne'e tenke ser remata ho publikasoens. Oke. Ne'e mak importante. Kuandu la iha publikasoens, ne'e quer dizer la iha sentidu ida ke ita halo peskiza. Maibé oinsá maka peskizadór ida bele hetan apoiu husi INCTL rasik? Quer dizer, depois de ami tama, ami kria ona giaun ida kona-ba peskizas, i depois iha giaun rua, ida halo nu'usá mak halo proposta peskizas, iha giaun mak ami kria tiha ona, depois iha mós giaun ida ba júri, ne'ebé ke avalia. Avalia proposta peskiza sira-ne'e. Ne'ebé, orsida kuandu ami loke, por ezemplu, ami halo advertise be nosa peskiza ne'e, depois iha área saida-saida, peskizadór sira haree, depois sira hatama sira-nia proposal, bazeia ba giaun ne'ebé ke ami prepara tiha ona, sira preenxe de'it tiha ona ba, depois mak orsida peskiza iha área saida. Ami sei konvida fali doutoradu sira ne'ebé ke espesialidade iha área ida-ne'e, sira mak orsida mai avalia projetu ne'e, proposta ne'e. Kuandu avalia ona dehan katak sira rekomenda, bele opsoens tolu. Oke. Rekomenda ida sira bele hadi'a sira-nia be proposta peskiza ne'e, ou ida bele dehan la di'ak, bele rejeita kedas, ida fali bele aseita, i kuandu júri sira aseita, maka júri sira rekomenda ba iha prezidente INCT, i prezidente aprova para hodi halo, sira bele halo peskiza. Oke. I peskiza ne'e, iha ami iha kritérius, iha, i ami ezije para sira, além de halo peskiza hotu tenke ser disemina, oke, liuliu ba iha be instituisaun sira ne'ebé ke relevantes, por ezemplu, iha área edukasaun, tenke ser konvida mós be Ministériu Edukasaun, profesores sira para partisipa iha be rezultadu be aprezentasaun rezultadu peskiza ne'e, i depois finalmente tenke ser publika. I publikasoens ne'e orsida importante la halimar, ligadu ho internasionalizasaun instituisoens Timor nian. Ita sei ko'alia kona oinsá mak atu peskiza. Ha'u hanoin katak se ita ko'alia kona atu peskizadores sira Timor-Leste, ita dehan katak bele nia pesoál, bele institusionál, bele grupu, atu bele halo peskiza ida-ne'e. Maibé hanesan ohin júri ne'ebé mak ita-boot dehan katak iha time ida ne'ebé prepara atu bele, iha júri atu bele avalia proposta ne'ebé mak iha. Mais ou menus sira iha avalia ba proposta ida ne'e presiza ema iha doutoramentu na'in hira, no iha área saida de'it mak presiza avalia proposta refere? Bele iha doutoradu na'in tolu. Maibé doutoradu ida tenke ser espesialidade área ne'e. Ida espesialidade área ne'e para haree proposta peskiza ne'e tuir duni be hanesan ninian be regras i tuir área ida-ne'e ka lae. I depois iha bele mós iha doutoradu sira seluk ne'ebé haree husi aspetu seluk, haree husi em termos de referénsias bibliográfikas ne'e atuál ka lae, tenke ser 5 anos recentes, haree mós em termos de metodolojia peskiza ne'e loos ka lae, kualitativus ka, kuantitativus ka, depois ligadu ho ninian be kuestionáriu sira ne'ebé ke iha ne'e, ne'e tenke ser be hanesan ne'ebé haree hotu aspetu sira-ne'e para depois ami, para bele garante kualidade be investigasaun. Oke, ne'e interesante tebes, ha'u hanoin katak ouvintes no telespetadores ne'ebé maka akompaña de'it ne'e dala ida ne'e, ou liu sira ne'ebé maka hanesan halai ba atu peskiza kona-ba área sira ne'ebé maka ohin ita temi. Karik ita bele temi área saida mak INCT oferese, ka fó prioridade atu ema bele halo peskiza. Karik ita ouvintes no telespetadores akompaña hela. Área saida de'it mak ita-boot sira fó? Quer dizer, ba futuru ne'e, iha áreas barak liu mak ita tenke ser dezenvolve. Maibé agora daudaun ne'e, Institutu Nasionál Siénsia e Teknolojia, ami halo orienta liu ba iha peskiza sira ne'ebé ke aplikadas, ne'e. Peskiza ne'e bazikamente iha rua, ida peskizas puras, ida fali peskizas aplikadas. Ami orienta liu ba peskiza sira ne'ebé ke aplikadas. Tanba ne'e, aplikadas ne'e para halo saida? Para bele kontribui dadus sira-ne'e ba iha governu hodi hola desizoens. Tanba ne'e maka fulan hira liubá ne'e ami halo workshop, enkontru ho liñas ministeriais, nune'e mós ho doutoradus timoroan sira, ne'ebé ke primeira vez ami hahú halo enkontru ne'e, hodi identifika áreas prioridades de peskizas. Enkontru liñas ministeriais ne'e atu halo saida? Liñas ministeriais, por ezemplu, sira-nia orsamentu iha ka lae ba peskizas iha 2020. Sira hakarak halo peskiza iha área saida? Husi área sira ne'ebé ke ami identifika ne'e, depois maka ami orsida iha INCT artikula fila fali, tau hamutuk fali área peskiza sira-ne'e, depois ami tau prioridades, depende ba be orsamentu ne'ebé ke ami iha. Além de ne'e, bele mós akontese, bele halo kofinansamentu. Quer dizer, se Ministériu Agrikultura, por ezemplu, ou Edukasaun, sira iha peskiza ida kona-ba área ida-ne'e. Oke. Ami mós bele tau iha área ne'e, i tau hamutuk osan ne'e, bele halo peskiza ida ne'ebé ke di'ak, i útil ba ministériu ne'e. I ami garante ninia kualidade em termos ninia metodolojia ne'e di'ak ka lae, buat saida. Ema ne'ebé ke halo peskiza ne'e, pelumenus ema ida be peskizadór prinsipál ne'e tenke ser iha área ida-ne'e. Ne'e? Porque dala barak iha Timor-Leste ne'e, ita ko'alia kona-ba peskiza ne'e, kuandu ema loke ona finansiamentu, por ezemplu, orsamentu iha ne'ebá iha peskiza, hotu-hotu hakarak bá halo peskiza. Maibé dala barak ne'e, ema ne'e iha tiha área seluk ida, bá fali halo peskiza iha área seluk ida. Agora ami hakarak halo nu'usá mak ema ne'e tenke ser espesializa iha nia área para bele halo peskiza ida ne'ebé ke ho kualidade. I durante ne'e, i husi INCT rasik hetan ona rezultadu ne'ebé mak di'ak katak iha kualidade, hanesan ohin ita-boot esplika katak husi rezultadu peskiza ne'ebé hakarak hetan iha kualidade ne'ebé mak di'ak. Durante ne'e INCT hetan ona rezultadu ida-ne'e husi peskizadór balun ne'ebé mak halo ona peskiza? Tinan ida-ne'e iha peskiza tópiku hitu. Oke. Oke. Tópiku hitu mak kleur, sira agora halo hela, i provavelmente dia 14 mai ne'e sira halo ona aprezentasaun preliminár. Maibé husi avaliasaun ho tim júri sira ne'ebé ke ami halo liuliu kolegas doutoradu sira-ne'e haree katak ita sei iha problemas balu, liuliu iha be relasiona ho peskizadór sira. Problemas ne'e maka ita-nia peskizadór barak maka seidauk iha koñesimentu di'ak liuliu iha parte metodolojia. Ya, iha parte be, nu'usá, referénsias, ne'e, asesu ba dokumentus, referénsias bibliográfikas. Koñesimentu kona-ba língua mós sei limitadu uitoan. Tanba ne'e maka planu INCT nian ba futuru ne'e, ami sei halo formasaun. Formasaun ba peskizadór sira. Ne'e iha ba dosentes, peskizadores, ho investigadores rasik, no mós ho jovens investigadores, ami bolu inisiasaun sientífika. Oke. Ne'e ba sira ne'ebé ke foin hasai be lisensiatura, hakarak dezenvolve sira-nia karreira iha be investigasaun. Entaun, ami iha planu ba formasaun. Formasaun saida? Formasaun, primeiru, halo nu'usá mak buka artigu sientífiku sira-ne'e para bele hakerek propozál. Segundu, halo nu'usá mak hakerek propozál ida di'ak. Terseiru, halo nu'usá maka halo peskiza ida ho be métodu be peskiza ne'ebé ke di'ak ho kualidade, hatene métodus kualitativus ne'e, métodus kuantitativus, halo nu'usá maka uza software sira-ne'e hodi halo análize ba be peskiza ne'e. Terseiru, halo nu'usá mak hakerek relatóriu ida di'ak. Depois tuir tan, halo nu'usá mak hakerek artigu sientífiku ida para bele publika. Ne'e, publikasaun iha nia importánsia. Oke. Ida-ne'e, área ne'ebé mak ita-boot mensiona, ne'e relevante, ne'e relevante tebes ho ita-nia situasaun. Maibé área hitu ne'ebé mak ita katak iha dia 14 hanesan sei hetan aprezentasaun, husi área hitu ne'ebé mak agora la'o hela, ne'e servisu hamutuk ho INCT. Karik ita bele mensiona área hitu ne'e maka hanesan saida de'it? Quer dizer, foin daudauk ne'e iha instituisaun haat mak hetan, iha Cristal, be Institutu be Cristal hetan be tópiku rua iha área edukasaun, IOB mós hetan rua iha área turizmu nian, depois iha Canossa, Institutu Canossa mós hetan ida, depois UNPAZ hetan rua. Finansiamentu ne'ebé ami aloka ne'e, kada projetu peskiza ne'e iha 5000. Agora daudaun 5000. Maibé futuramente, kuandu ita-nia be peskizadór sira, kuandu halo ona peskiza di'ak, ho kualidade ne'ebé ke di'ak, bele publika, bele nusá, maka ami sei hanoin atu aumenta orsamentu ne'e. Orsamentu, oke. Maibé agora ne'e ita tau uluk osan uitoan hodi motiva halo nu'usá maka ita-nia profesór sira, investigadór sira halo estimula para halo investigasaun. Molok ita kontinua ba nia publikasaun, maibé karik ita bele, ita fila fali ba kotuk uitoan, ita haree kona-ba oinsá mak toman ou kultura. Se ita observa, ami konvida ona ema balu mai ne'e ami dada lia hamutuk kona-ba ita-nia kultura de hábitu de leitura, ba ita Timor menus, loos la iha. Iha, maibé menus. Agora, motivu husi ida peskiza ne'e atu motiva de'it ida, além de pontu tolu ne'ebé ita-boot mensiona tiha ona. Ou ida iha seluk ne'ebé mak INCT haree katak tenke hanesan, tenke fó oportunidade atu bele estimula timoroan sira, katak la'ós ema rai seluk bele halo peskiza, ita Timor mós bele. Tanba ne'e ita agora, Institutu Nasionál Siénsia Teknolojia ne'e hahú ne'e, halo nu'usá mak motiva, estimula be ita-nia investigadores sira ho be dosente sira atu halo peskiza ne'e. Agora daudaun ho objetivu ida-ne'e duni, tau orsamentu uitoan para bele sira be komesa hahú peskizas, i halo mós formasaun ba sira halo nu'usá mak halo peskiza ida di'ak. I ikus liu mak halo publikasoens ne'e. Agora, além de ida-ne'e, Institutu Nasionál Siénsia Teknolojia mós iha programa ida importante ne'ebé ke agora ami halo maka halo inventáriu ba be publikasoens sientífikas ne'ebé ke publika iha be nivel internasionál, mós nasionál, ligadu ho Timor. Ker timoroan sira mak publika, ker ema estranjeiru sira, hodi atu kria repozitóriu sientífiku dijitál ida iha nivel nasionál para rekolla dokumentu sira-ne'e hotu, publikasoens sira-ne'e hotu, tau iha Institutu Nasionál Siénsia Teknolojia, para depois timoroan sira ne'ebé ke dezenvolve sira-nia karreira iha ne'ebá ne'e bele asesu ba dokumentu sira-ne'e, bele hakerek propozál ida di'ak, i bele publika. Ida-ne'e patrimóniu ita-nian. Doutór, kontinua. Será que ida ita-boot sira observa katak ita-nia iha peskizadór kona-ba Timor, ka ema peskizadór sira peskiza kona-ba Timor, área sira Timor, ita haree katak husi estranjeiru sira sobresae liu, duké ita timoroan sira peskiza duni, iha rezultadu, fó sai duni. Maibé ladún sobresae ba iha públiku, ema katak ema barak la hatene. Karik ida-ne'e mak ita-boot sira halo repozitóriu ida iha INCT atu bele disponibiliza rezultadu sira-ne'e? La'ós ne'e de'it. Quer dizer, repozitóriu ne'e importante hanesan patrimóniu ita-nian, Estadu Timor-Leste. Ita hatene katak peskiza ne'e barak la halimar, ne'ebé ke ema estranjeiru halo, nune'e mós timoroan sira bá halo, maibé ita la tau buat sira-ne'e hamutuk hanesan patrimóniu ita-nian. I ema liuliu ema liur, kuandu mai halo peskiza, às vezes balu mai iha ne'e hanesan be asesór, ne'e, advisor sira-ne'e. Sira halo, além de sira asesoria, maibé sira mós halo be publikasoens, peskiza, i sira publika. I kuandu publika, ita dala barak kuandu buka dadus sira-ne'e, ita tenke ser bá buka fali husi sira. Enkuantu buat ne'e iha ita-nia rai-laran loloos, ita mak tenke ser na'in ba dadus sira-ne'e. Tanba ne'e maka saida mak INCT agora halo daudaun, hanoin mós atu kria kuadrus legais ida, liuliu kona-ba halo nu'usá mak regula ema estranjeiru sira-ne'e halo peskiza iha Timor-Leste ne'e tenke ser liuhusi odamatan ida. I INCT halo papél ida-ne'e para sé de'it mak halo peskiza, liuliu ema sira estranjeiru halo peskiza iha Timor-Leste tenke ser rejista iha ne'ebá. Oke. Rejista para ita bele identifika peskiza iha área saida, pelumenus rezultadu hotu ita bele iha kópia ruma, hanesan baze ba ita, dadus ba ita Timor-Leste. Porque se lae ema mai peskiza, ema lori ba tiha ona. Ita dala barak la hatene peskiza balu ke ne'ebé importante la halimar. Por ezemplu, ha'u fó ezemplu ida iha áreas konkretu hanesan. Se ema mai halo peskiza ruma kona-ba halo nu'usá maka, por ezemplu, ita ne'e fiar ai-kulit ruma, ka ai-abut ruma ne'ebé ke kura moras ruma. Maka ema mai halo peskiza ne'e. Kuandu ema haree ai-abut ne'e, ai-kulit ke buat sira-ne'e sira peskiza tiha, mak hetan duni dehan bele kura duni moras ruma. Maka sira lori ba iha liur, sira halo iha laboratóriu, sira hetan, kuandu deskobre ona, sira la presiza mai fila fali iha ne'e. La presiza mai foti fali ai-kulit ka ai-abut sira-ne'e ne'e. Sira bele halo sintetikamente iha liur ona. I ita maka la hela ho buat sira-ne'e. Tanba ne'e mak ita tenke ser proteje ita-nian, halo nu'usá maka be rekursu Timor ninian ne'e labele sai ba liur ne'e, be, tenke ser hetan ita-nian rasik. Signifika ba oin ne'e INCT hakarak kria sistema ida, peskizadores sira husi estranjeirus mak hakarak tama independente ou institusionál, tenke tama husi odamatan hanesan INCT atu bele regula, atu nune'e rezultadu karik bele rai ba iha INCT. Ezatamente, ezatamente. Ita ko'alia kona-ba rezultadu, ita ko'alia kona-ba prosesu peskiza ne'ebé mak la'o hela, oinsá mak peskizadór sira atu bele estimula ita-nia peskizadór sira iha timoroan atu bele peskiza. Ne'e rezultadu. Agora, se rezultadu ne'e iha tiha, iha ne'ebé mak bele publika rezultadu refere, no ema atu asesu ne'e ba iha ne'ebé? Publikasoens ne'e barak la halimar, só ke ita-nian investigadores timoroan sira liuliu, quer dizer, ba sira ne'ebé ke nivel be lisensiadus, mestradus talvez, maibé sira doutoradus, mas normalmente sira hatene publikasoens ne'e, kuandu ita rezultadu peskiza iha ona, maka ita tenke ser hakerek ba artigu sientífiku sira-ne'e atu bele publika. I artigu sientífiku sira-ne'e barak halimar, depende ba área ne'ebé. I, por ezemplu, iha área sira ne'ebé ke ida-idak ninian, ne'e? Normalmente ita tama ba iha site sira iha internet ne'e. Iha ne'ebá nia revista sientífiku barak halimar. I revista sientífiku sira-ne'e mós iha ninia nivel, ne'e? Iha balu ke susar la halimar atu tama, ne'e? I ita kuandu tama ba iha ne'ebá, por ezemplu, ha'u hakerek, por ezemplu, fó ezemplu de'it, iha área ami-nian, iha área saúde, ne'e iha revista sientífiku barak la halimar. Por ezemplu, iha área malária nian ka, iha tuberkuloze nian ka, iha buat sira-ne'e ida-idak ninian. Se ita tama iha ne'ebá, maka ita haree iha ne'ebá ninia regras halo nu'usá mak hakerek ne'e iha ne'ebá iha ona. Ne'e? Por ezemplu, halo nu'usá mak halo sitasoens ba iha referénsia bibliográfika sira-ne'e, halo nu'usá mak hakerek be artigus ne'e, ninia estrutura ne'e halo nu'usá, iha ne'ebá iha tiha ona. Depois ita kuandu hakerek tuir tiha ona ninia regras ne'e, depois ita submete normalmente online, tama iha ne'ebá, i kuandu tama ona iha revista sientífika ne'e, normalmente sira iha ne'ebá ne'e, sira iha tiha ona baze de dadus. Ema sira ne'ebé ke publikasaun, hatama uluk sira-nian ne'e, sira-nia baze de dadus iha tiha ona, sira haruka fali ita-nia artigus ne'e ba ema hotu-hotu. Ema hotu-hotu. Depois ema hotu-hotu para ema ne'e sé maka disponivel atu halo peer review, halo be avalia be hanesan ne'e, fó komentáriu ba be artigu ida-ne'e. Se ita bersedia, maka sira fó be komentárius. I komentárius ne'e bele tolak ita-nia artigus ne'e, ou bele sira iha be kestoens balu ne'ebé ke presiza ita klarifika para esplika fila fali, tanba sá mak nia metodolojia hanesan ne'e. I se artigu ne'e di'ak sira konkorda i publika. I ne'e prosesu dala barak lori fulan 4 to'o fulan 6 antes de publika. I revista sientífika sira-ne'e lori tempu naruk. I kuandu sira konkorda ona, normalmente sira fó tempu 48 horas para ita selu antes de publika. Tanba ne'e maka instituisaun sira hanesan iha be, iha liur ne'ebá ne'e, sira instituisaun sira tau osan ba publikasaun sira-ne'e. Tanba publikasaun sira-ne'e iha nia importánsia ba instituisaun, prestíjiu ne'e, prestasi be instituisaun ninian. Kuantu mais dosente sira publika, maka internasionaliza dosente ne'e nia naran ba nivel internasionál, nune'e mós internasionaliza instituisaun ne'ebé ke dosente ne'e iha ba nivel internasionál. Imajina, se hanesan UNTL ne'e mak nia publika, ninia dosente ne'e publika tinan ida artigu 10, 20. Maka UNTL nia naran ne'e sai ba iha nivel internasionál ne'e beibeik. I UNTL sai koñesidu tanba ninia dosente halo publikasaun ne'e. Ya. Ha'u hanoin ita-nia konversa interesante, sei kontinua, ita pauza uitoan lai, depois ita kontinua. Ouvintes no telespetadores programa Dader Kmanek, keta dook an husi programa ida-ne'e, tanba ami sei fila fali mai depois de anúnsiu balu tuirmai ne'e. Obrigada, telespetadores, sei nafatin hamutuk ho ami iha programa Dader Kmanek. Di'ak, ita kontinua hanesan ohin ita esplika kona-ba inisiasaun sientífika ninian, ita halai liu kona-ba preparasaun ba joven sira-nian. Karik ita bele esplika uitoan kona-ba inisiasaun sientífika ninian. Ohin ha'u ko'alia kona-ba inisiasaun sientífika nian hanesan ne'e. Kuandu ita haree ba ita-nia nivel de koñesimentu ne'e, ita hahú kedas husi ensinu báziku. Depois ba ensinu sekundáriu. Depois ba iha lisensiatura, mestradu, doutoradu. Doutoradu. Inisiasaun sientífika ne'e normalmente hahú husi nivel lisensiadu. Portantu, lisensiadu to'o doutoramentu ne'e komesa hahú inisiasaun sientífika ne'e, komesa sira halo peskizas. Agora, kuandu to'o iha doutoramentu, husi be nivel de ensinu báziku to'o doutoramentu ne'e, ita ko'alia kona-ba nivel de koñesimentu. Ok. Ne'e? Depois husi inisiasaun sientífika ne'e, husi lisensiatura ba to'o iha doutoradu. Doutoradu. Kuandu doutoradu hotu ona, maka sira komesa halo ona peskizas, ne'e? Peskiza sira prepara projetus, halo peskizas, i kuandu sira halo peskiza ne'e la iha orientadór, doutoradus ne'e, depois de doutoradus, ok, sira halo normalmente kursu de pós-doutoramentu. Ne'e la iha orientadór, sira halo hanesan. I ida-ne'e maka komesa ona tama ba iha kontribuisaun ba koñesimentu foun. Kuandu sira halo peskiza, hetan buat ruma, i ida-ne'e kontribui ona ba dezenvolvimentu sientéfika, ba koñesimentu foun. Ida-ne'e mak ita bolu be hanesan fronteira de siénsias ne'e. Hahú kuandu doutoramentu ba oin. I ida-ne'e mak ita bele dehan katak iha Timor-Leste ne'e ita sei menus. Ne'e? Ita bele dehan katak ita halo buat rua. Buat rua de'it. Ida mak ita aprende siénsia, ida fali mak ita aplika siénsia. Aprende siénsia ne'e mak ita aprende husi ensinu báziku ne'e mai to'o iha doutoramentu ne'e, ne'ebé ke ita bolu nivel de koñesimentu ne'e. Ida fali mak ita aplika siénsia. Aplika siénsia, por ezemplu, hanesan ami sira agora hanorin universidade ne'e komesa ona aplika. Ema balu ne'ebé ke sai tiha ona kursu lisensiatura, mestradu, sira-ne'e servisu iha be instituisaun sira-ne'e, sira komesa servisu, ne'e komesa aplika ona siénsia. Maibé ita-nia sei falta maka kontribuisaun ita-nian ba dezenvolvimentu siénsia. Ba, falta kontribuisaun husi ita nian ba iha dezenvolvimentu siénsia. Se ita halai ba oin ita esplika kona-ba inisiasaun sientífika, dehan katak ne'e hahú husi lisensiatura, depois iha mestradu ba iha doutoramentu. Maibé se ita haree, ha'u ita mós dosente, ita hanorin iha universidade, ita observa ita-nia estudante sira ne'ebé maka akaba, ita bele katak iha lisensiatura. Ita bele observa katak maioria ne'ebé maka halo teze, apenas tanba halo. Maibé atu kontribui katak depois nia teze, ne'e depois nia monografia ne'e bele uza hanesan referénsia ida. Hanesan rekizitu ida para atu hetan de'it, atu gradua de'it. Maibé nia utilidade husi monografia ne'e, ita hanesan lakon nia diresaun. Durante ita haree ida-ne'e, ne'e oinsá, falla ne'e iha ne'ebé? Ya. Tanba ema ko'alia kan, oh, maioria ema halo ne'e plagiator, ita halo kópia hanesan ema nia obra. Mas ida-ne'e, nia konsekuénsia ba oin ne'e saida, tuir ita haree? Iha fatores lubuk, lubuk. Primeiru, ida, estudantes ne'e rasik, ne'e? Dala barak limitadu iha, em termos de língua. Ita-nia problema ida, tanba maioria agora daudaun iha Timor ne'e ne'e, ita bele dehan katak ita-nia lisensiadu sira ne'ebé ke resén graduadu sira-ne'e ne'e, la domina língua ida ho di'ak. La domina língua ida ho di'ak. Ezatamente. Se ita haree, por ezemplu, Tetun mós às vezes ita hakerek seidauk di'ak, kuantu mais portugés ho be inglés, ne'e? Liuliu sira ne'ebé ke foin gradua. Ida-ne'e ita-nia problema ida. Maka kuandu ita limita ona, limitadu iha língua, dala barak ita referénsia mós ita difisil halimar atu be hetan para iha referénsia, maibé dala barak ita labele, la konsege komprende di'ak, entaun ita labele prepara be projetu peskiza ida ne'ebé ke di'ak, ne'e. Ida fali depende mós ba dosentes orientadores sira-ne'e. Dosentes orientadores ne'e tenke ser, haree projetus peskiza ne'e tenke ser buat ida ke foun. La'ós buat ida ne'ebé ke iha tiha ona, depois ita bá halo tuir fila fali de'it, ne'e sei la iha, ita sei la hetan buat foun ida. Se karik mak peskiza sira iha Timor laran ne'e maka orienta ba buat ida ne'ebé ke hetan buat foun ruma, maka ninia kontribuisaun ne'e boot la halimar ba iha be Estadu. Liuliu ba sira ne'ebé ke hodi foti desizoens, ne'e. Maibé tanba peskiza sira-ne'e ne'e dala barak só para kompleta de'it hodi bele hetan graus be lisensiatura, maka dala barak ne'e maioria hanesan. Hanesan de'it, sira muda maka fatin. Muda maka fatin. Naran sá, ne'e dala barak metodolojia mós la muda buat ida. Sin. Buat sira, mas ne'e depende ba be dosentes. Agora, problema mós iha ne'e, ita-nia dosente mós uitoan liu, limitadu. Agora, estudantes mós barak la halimar. Agora, halo nu'usá mak ita orienta estudantes ida barak ida hanesan ne'e. Nah, ida-ne'e mós ita-nia be problema boot ida. Tanba ne'e mak dala barak, kuandu ita simu dosente sira kuandu orienta estudantes barak la halimar, ita bele dehan katak despacha de'it entre be naran sá, ne'e. Tanba ne'e mak dala barak kontribui ba hotu ba be kualidade ne'ebé ke ladún di'ak. Ha'u dala barak, às vezes ha'u hetan kolega sira, ha'u dehan halo nu'usá maka, tanba maioria iha universidade sira iha Timor laran ne'e, tópiku peskiza sira-ne'e dala barak estudante sira maka deside, sira hili tiha ona, depois mak sira hatama ba iha jurusan dehan katak tópiku ema hakarak halo peskiza ne'e ida rua, depois mak iha ne'ebá deside. Ne'ebé dala barak estudante mak hili be tópiku ne'e, entaun estudante sira bá buka referénsias, buka kópia tun, haree hetan tiha ona be naran sá, monografia balu ne'ebé ke iha tiha ona, sira lori fali nia judul ne'e mai hatama, i dosentes mak dala barak la cek, entaun sira aprova de'it, ne'e. Ida-ne'e mak dala barak. Ita bele halo kontráriu. Ha'u, às vezes, ha'u dehan ba kolega, nu'usá mak ita dosente ida, nia tau tópiku 10. Tópiku 10. Iha ne'ebá depois estudante sira hili, kona ninian tópiku, halo kona-ba ne'e. Maibé ne'e problema ida. Se dosente mak fó tópiku, ne'e quer dizer halo peskiza ne'ebé ke foun. Maibé dosente tenke ser preparadu atu oferese mós be referénsia. Referénsia ba. Referénsia ba. I ida-ne'e, às vezes, ita problema. Kuantu mais estudantes barak halimar, ida-ne'e mós dala barak difikulta ita-nia be hanesan. Se hanesan ha'u-nia, ita hasoru kala, ha'u-nia katak saúde, hanesan ita, se ita-nia break, ita ko'alia katak, se tenke hadi'a uluk DNA ne'e. Se sistema ne'e la hadi'a, se DNA ne'e, nia replika, replika, hanesan ne'e. Tema plagiat, kópia, kópia, hanesan muda mak fatin, muda maka fatin de'it, nia referénsia hanesan, nia metodolojia hanesan, teoria hanesan. Oinsá mak atu hadi'a sistema ita huni ita dehan katak DNA ne'e, hanesan agora ita haree estudante sira replika, replika de'it. Oinsá mak bele hadi'a ida-ne'e, ita-nia universidade sira ita-nia. Agora atu hadi'a ne'e mak INCT agora tau orsamentu ne'e atu halo motiva sira atu halo peskizas ne'e. Halo formasaun, halo oinsá mak halo metodolojia peskiza ida di'ak, halo oinsá mak halo publikasoens ba iha nivel be internasionál. Tanba sá, tanba agora ha'u husu, por ezemplu, ita dehan katak profesores ida di'ak, investigadór ida di'ak ne'e mak oinsá? Profesores ida di'ak, investigadór ida di'ak, la'ós dehan nia atu loron-loron bá hanorin barak, hanorin be, iha be aulas ne'ebá di'ak ne'e lae. Ida-ne'e mak ita profesores ida di'ak, ou investigadór ida di'ak ne'e mak nia tenke submete ninia an ba ninia pares atu avalia. Ne'e. Quer dizer, ha'u hanesan área siénsias biomédikas. Maka ha'u tenke ser submete ha'u-nia an ne'e ba iha ha'u-nia kolega sira. Iha komunidade be sientífika, iha área ida be siénsias biomédikas ne'e, para avalia ha'u-nia an. Avalia halo nu'usá? Ha'u tenke ser halo peskizas, hakerek artigu sientífiku ne'e, ha'u submete ba iha be revista sientífika sira-ne'e, para iha nivel internasionál, kolega sira iha área ida-ne'e, avalia ha'u-nia artigus ne'e. Ne'e katak ha'u tenke ser submete ha'u-nia an ba ema avalia permanentemente, konstantemente. Ida-ne'e mak dala barak ita la halo. Se dosente ida la halo peskiza, la halo publikasoens, se la halo publikasoens, quer dizer, nia la submete nia an ba ninia be kolega sira iha área ne'e atu avalia nia. Maka iha bahasa Indonesia karik dehan ita sente dehan ita mak hatene mesak de'it. Ne'e sok tau ne'e. Ita mesak mak hatene. Mas lae, ita tenke ser submete ita-nia an ba ita-nia be pares sira, investigadór sira iha área ita-nian ne'e, para sira mós avalia ita. I ita aprende barak husi ne'e. Ha'u fó esperiénsia ha'u-nian, por ezemplu, ha'u kuandu submete ha'u-nia artigu ida ba iha nivel be internasionál, às vezes iha ne'ebá ne'e sira tolak. Oke. Sira tolak, sira ne'ebá ne'e hakerek saida. Buat sira ne'ebé ke ó hetan ne'e, ami ema iha hotu-hotu peskiza iha mundu ne'e, ema hotu-hotu hetan tiha ona, la iha buat foun ida. Ne'e? Ninia kontribuisaun ba siénsia, la iha, nia metodolojia, hanesan ne'e. Sira komentáriu, iha ne'e ita aprende buat barak iha ne'e. Ne'ebé ita kuandu la submete ita-nia artigu ne'e ba iha nivel be internasionál, para ita-nia pares ne'e avalia ita, maka ita nunka hatene dehan katak ita-nia be falta ne'e iha ne'ebé, ita-nia frakeza ne'e iha ne'ebé. Nah, ida-ne'e maka ita iha Timor ne'e agora seidauk, sei falta, i tanba ne'e maka INCT ne'e tau orsamentu ne'e para atu motiva kolega sira-ne'e atu halo peskiza, publika, para submete sira-nia an mós ba ita-nia be pares iha área ne'e para atu avalia ita. Interesante. Doutór, ha'u-nia ida-ne'e ita ko'alia kona peskiza, ko'alia kona estudante sira, ko'alia kona peskizadór sira, ha'u-nia buat ne'ebé mak interesante tebes ba ita-nia, ba timoroan hotu. Maibé tuir ita haree, ita haree ita dosente sira, haree ba estudante sira, sivitas akadémiku sira iha Timor-Leste, relasiona ho peskiza, ou peskiza, tuir ita-nia observa ne'e, saida mak presiza hadi'a entre estudante no dosente sira relasiona ho atu peskiza ou hakerek artigu sientífiku ruma? Agora, hanesan ha'u dehan ne'e, agora ita sei hahú formasoens, ne'e. Formasoens, liuliu ba jovens investigadores sira, ha'u hanoin importante liu, quer dizer, hanesan, agora ba hanesan ami sira-ne'e ne'e, importante mak hanesan mak treina joven sira, liuliu sira ne'ebé ke hakarak duni dezenvolve sira-nia karreira iha be área investigasaun. Porque investigasaun ne'e buat ida ke ema seidauk ko'alia investigasaun, mas ba ha'u hanesan halo peskiza, mas ha'u sente hanesan ba ha'u buat ida ke importante la halimar. Dala barak ema ko'alia, maibé ha'u tuur nonook ha'u-nia, ha'u dehan, nia ko'alia, mas nia la iha dadus. Ha'u Ha'u bele ko'alia ha'u iha dadus. Tanba ha'u halo peskiza. Ne'e. Ita-nia nasaun iha ne'e. Porque ita ko'alia peskiza ne'e dadus ne'e ita, iha ita-nia liman. Ita hatene. Kuantu mais peskiza barak. Tanba ne'e maka ita tenke ser kria investigadores ne'e barak, forma ita-nia jovens ne'e liuliu para bele domina iha área metodolojia para bele halo peskiza, liuliu tenke ser publika. Oke. Porque publikasaun ne'e ba ha'u, ha'u-nia haree ne'e importante la halimar. Ne'e? Porque ita halo tiha peskiza, ita la publika, ita lori mai rai ita de'it, ne'e la iha sentidu ida. Rezultadu. Ne'e? Kuandu ita publika, maka ita internasionaliza. Kuantu mais hanesan Universidade Timor ne'e, por ezemplu, iha 12 ka, tu, ne'e. Maka ita bele dehan katak kada instituisaun maka publika artigus sientífikus ne'e 10, 10, por ezemplu, ne'e quer dizer iha 120 artigus maka publika. Maka Timor-Leste nia naran ne'e ba iha be nivel internasionál ne'e beibeik. Ne'e? Ne'e mak ita bolu internasionalizasaun instituisoens be superiores ba iha nivel internasionál. Ne'e interesante tebes. Doutór, se ita ko'alia kona-ba rezultadu ne'ebé mak ita timoroan sira hanesan ha'u husu ona. Maibé ita haree iha instituisaun balu ne'ebé maka iha sentru de investigasaun, no sira bele publika sira-nia rezultadu de peskiza kada instituisaun refere. Iha planu ka lae ba INCT ne'e kria rasik website ou liña ida atu bele rezultadu peskiza sira bele husi peskizadór independente ou husi instituisaun bele publika nia rezultadu ne'e. No maneira oinsá bele avalia husi iha Timor laran, kria ekipa ida, oinsá bele avalia nia artigu ne'e bele publika iha INCT, por ezemplu, iha futuru. Ida-ne'e ami hanoin, maibé ita iha difikuldades balu, difikuldade em termos técnicos, primeiru, hanesan INCT, se hakarak kria karik be revista sientífika ida, sin, maka ita tenke haree primeiru publikasoens. Ne'e fulan neen dala ida ka tinan ida dala ida. Se ita deside fulan neen dala ida, maka tenke ser iha fulan neen, fulan neen tenke ser artigu sientífiku ne'e tenke ser iha. Se artigu sientífiku ne'e iha, tenke ser iha peskizas. Agora se ita tau tiha fulan neen dala ida, maka ema publika la, hakerek artigu la iha, maka ita lansa tiha ohin, mai fali mate tiha ona. Ne'e ida. Ida fali, maka kestaun de língua. Ita atu publika ho língua saida? Tetun ka, portugés ka, inglés ka, mix. Ne'e ida, ne'e. Ida fali kestaun téknika ida importante liután mós, maka área ne'e. Porque revista sientífika ne'e área barak la halimar. Iha área saúde mós barak la halimar. Iha área be agrikultura nian, iha área edukasaun barak la halimar. Ita hakarak kria revista saida? Revista bele dehan katak, ou ita bele tau revista multidisiplinár ida. Oke. Ne'e? Ne'ebé ke área hotu-hotu bele tama. Bele tama. Maibé mós ita tenke ser iha língua saida maka atu uza, atu uza, depois buat sira-ne'e. I tenke ser permanente. Tenke ser iha be investigadór sira tenke ser submete, hatama ninia artigu sira-ne'e para bele publika. Fulan neen tenke, tenke ser iha, porque selain revista ne'e mate fila fali. Pois. Maka ami hanoin ida. Se karik ida-ne'e enkuantu seidauk iha, maka ita bele tau de'it orsamentu, hanesan bele dehan katak se artigu ne'e mosu asidentál, fulan neen mak mosu rua, mosu ida. Entaun, ita tau de'it orsamentu, ita motiva sira para halo nu'usá, submete ba revista be internasionál sira, depois mak ita finansia. Be selu, kuandu aprova ona, atu publika ita. Maibé iha mós hanoin balu, ha'u hetan kolegas balu ami diskute, nia dehan ita bele kria revista sientífika ida, maibé la'ós ita timoroan de'it mak publika, bele mós ema estranjeirus, bele mós submete ninian. Ida-ne'e hanoin hela, maibé depois maka ami haree took ninian be futuru mai la'o hanesan ne'e. Se karik bele, ita bele halo ida. Espera katak bele. Kestaun maka ema ne'ebé halo peer review. Ne'e. Se ita haree de'it revista sientífika sira agora daudaun iha be Timor laran ne'e, iha. Maibé revista sira-ne'e ita bele dehan katak, por ezemplu, ha'u kria revista sientífika, ita-boot sira haree ba ne'e editór ne'e sé, sé, sé ne'e. I sira-ne'e mak publika fila fali sira-nia artigu laran ne'e. Ne'e la liu husi prosesu peer review, ne'e mak ita bolu konflitu de interese. Se ha'u mak na'in, revista na'in, ha'u mak publika ha'u-nia artigu ba iha ne'ebá, maka la liu prosesu ida be peer review ne'e, ne'e konflitu de interese. Ne'e. Agora revista sientífika sira la hanesan ne'e. Ó hatama, ó tenke liuhusi prosesu ida la'ós be nasa. Ne'ebé, kuandu se ha'u mak na'in, ha'u publika iha ne'ebá, la liuhusi peer review, quer dizer, kualidade be artigu ne'e mak ita bele kestiona, lae? Oke. Di'ak, espera katak planu sira-ne'e bele realiza iha futuru. I tanba kestaun tempu, ami hakarak agradese ba doutór nia disponibilidade hodi marka ona prezensa iha GMN, hodi fahe informasaun balun relasiona ho INCT ninian. Iya, mak hakarak hato'o susesu ba ita-boot nia servisu. Obrigadu, obrigadu. Di'ak, ouvintes no telespetadores programa Dader Kmanek, ida-ne'e mak dada lia badak hamutuk ho Vise-Prezidente Institutu Nasionál Siénsia i Teknolojia, doutór Afonso Almeida. Espera katak informasaun ne'ebé mak ita-boot sira akompaña ona, bele tulun ita-boot sira, estimula ita-boot sira ne'ebé mak iha hakarak atu sai investigadór, peskizadór, nu'udar peskizadór iha futuru, atu bele hakerek artigu ruma relasiona ita-boot sira-nia área, nune'e la bele internasionaliza ita-boot sira, nune'e mós Timor-Leste iha mundu internasionál. Ouvintes no telespetadores, keta dook an husi programa ne'e, entaun ami sei fila fali mai depois de anúnsiu balu tuirmai. Obrigada, telespetadores, sei nafatin iha programa Dader Kmanek. Tuirmai ita bá akompaña matadalan ida ne'ebé bele ajuda ita-boot sira oinsá hakerek no ko'alia Tetun, tuir padraun Institutu Nasionál Linguístika prepara ona. Iha Tetun liafuan kooperativa uza O ida ka O rua. Tuir ita-boot hatene oinsá ita hakerek liafuan kooperativa? Iha dalan Tetun ita uza O ida ka O rua? Sin, tuir ha'u-nia hatene, liafuan kooperativa ne'e ita uza O rua. Kooperativa ne'e uza O rua. Oinsá ita hakerek liafuan kooperativa? Iha dalan Tetun ita uza O ida ka O rua? Iha dalan Tetun liafuan kooperativa ita hakerek uza O ida. Tanba Tetun ita hakerek tuir pronúnsia. Hakerek tuir saida mak ita ko'alia. Oinsá ita hakerek liafuan kooperativa iha dalan Tetun ita uza O ida ka O rua? Se ita hakerek kooperativa iha dalan Tetun, hanesan sira balu, ami-nia profesora balu sempre esplika katak Tetun ne'e ita hakerek tuir pronúnsia. Quer dizer katak kooperativa ne'e ita uza O ida de'it, kooperativa. Tuir ita-boot nia hatene, iha dalan Tetun liafuan kooperativa ita uza O ida ka O rua? Di'ak, obrigada. Tuir ha'u-nia hatene ka tuir buat ne'ebé maka ha'u aprende iha DIT kona-ba Tetun. Kuandu ita atu hakerek lian Tetun, ita tenke hakerek tuir pronunciation ne'ebé maka ita rona. Entaun kooperativa, kooperativa, kooperativa. Entaun ita hakerek ho O ida de'it, la'ós O rua. Tuir ita-boot nia hatene, oinsá ita hakerek liafuan kooperativa, iha dalan Tetun ita uza O ida ka O rua? Tuir ha'u-nia hatene, iha dalan Tetun, kooperativa ne'e ema hakerek ho O ida. Tuir ita-boot nia hatene, oinsá ita hakerek liafuan kooperativa iha Tetun, ita uza O ida ka O rua? Di'ak, tuir ha'u-nia hatene liafuan kooperativa ne'e hakerek ho O rua, tanba baibain ha'u aprende, nune'e mós ha'u aprende iha ha'u-nia eskola, ha'u hakerek liafuan kooperativa ne'e O rua, atu nune'e lee karik kooperativa. Tuir ita-boot nia hatene, oinsá ita hakerek liafuan kooperativa, iha dalan Tetun ita uza O ida ka O rua? Di'ak, obrigada. Tuir ami-nia komprensaun, durante ami aprende aprendizajen iha DIT, ami aprende liafuan kooperativa mak ita uza O rua, mak kooperativa. Tuir akordu ka prinsípiu Tetun dehan hakerek bazeia ba pronúnsia. Entaun saida mak ita ko'alia, ida-ne'e rasik mak ita sei hakerek fali. Entaun ita rasik pronúnsia oinsá? Kooperativa ka kooperativa ka kooperativa. Entaun baibain ita rona, ema pronúnsia mak kooperativa. Entaun ita rona oinsá? O la dada iha ne'ebá, depois la sidi iha ne'ebá. Entaun pronúnsia ba loos de'it kooperativa. Entaun ninia hakerek mak O ida. Iha DIT ami uza O ida, bazeia ba ema nia pronúnsia. Bainhira ema pronúnsia liafuan kooperativa sempre hamosu O ida de'it, la naruk, la dada iha O. Tuir matadalan ortográfiku Tetun nian, liafuan kooperativa uza O rua. Di'ak, ouvintes no telespetadores programa Dader Kmanek, ita-boot sira akompaña ona reportajen badak kona-ba oinsá atu hakerek no ko'alia Tetun ne'ebé mak di'ak tuir padraun INL prepara ona. Ita kontinua ho kapa Jornál Nasionál Diáriu ba edisaun ohin. Primeiru-Ministru orienta Ministra Finansas interina tau matan ba asuntu importante tolu. Prokuradór-Jerál Repúblika rejeita fó informasaun ba Prezidente Repúblika labele fó pose ba membru governu pendente. Antesipa hamlaha Sentru Lojístika Nasionál ho setór privadu sei prepara stok foos ba povu. Ezekusaun Orsamentu Jerál Estadu foin atinje 56%. Akita Tamalaka hakotu iis tanba atake kardíaku. Ouvintes no telespetadores programa Dadeer Kmanek, la sente katak ami maluk ho ita-boot sira durante oras ida nia laran ho informasaun oioin. Ami espera katak informasaun ne'ebé maka ita-boot sira akompaña ne'e bele tulun ita-boot sira. No ami mós espera katak ita sei hasoru malu fila fali iha loron aban ho programa hanesan, oras hanesan, ho asuntu ne'ebé mak la hanesan. Adeus.